тӗнче. Ял варринче шап-шурӑ палӑк. Ҫын чарӑнать унта ҫитсен. Карта, чечек, пӗр пӗчӗк алӑк. Чун пӑлханать шала кӗрсен. Мӗн чухлӗ ят унта вулатпӑр, йӑлтах эпир пӗлен ятсем. Вӗсем камне аван чухлатпӑр, асаттесем те аттесем. Тахҫан вӗсем пура пуранӑ, ӳстернӗ ешӗл йывӑҫсем, тыр-пул пухса уйра тарланӑ, ҫын тулӑх пурӑнтӑр тесе. Кайран тӑшмансене аркатнӑ хӑрушӑ пушара кӗрсе пире валли телей упранӑ, чакмасӑр ҫапӑҫса, тӳнсе. Ял варринче шап-шурӑ палӑк. Кунта килеҫҫӗ ачасем. Вӗсем хавас, ӗҫчен, вӑй-халлӑ, вӗсем акаҫҫӗ чечексем. Вӗсем кунта тупа тӑваҫҫӗ, тӑван ҫӗре ялан савма. Мӗн ӗмӗре тӗллев тытаҫҫӗ хӑюллӑ та ӗҫчен пулма.